Dem baş guhdarên Bûyer FM hûn li ser pêla 103.5 li me guhdar dikin û bi rêya weşana zindî ya rûpela me Bûyer Erebî li me temaşe dikin. Xelekek nû ji bernameya Şevhest li gel min Şev Hesen dest pê kir. Belê guhdar û bînerên me mêvanê xeleka me nivîskar û helbestvan Nûşîn Bêjirmanî ye. Dem baş mamoste. Dem baş, ser çava. Tu bi xêr hatî. Sax bê, spas dikim. Siheta we xweş. Spas xweş mamoste. Belê guhdar û bînerên me, me raporek di derbarê kurtejiyana mamoste Nûşîn amade kiriye. Em lê guhdar û temaşe bikin û em vedigerin dest bê dîdara xwe dikin. Nivîskar û helbestvan Noşîn Bêcirmanî. Navê wî Ebdurehmanê kurê Mele Ûsivê Mele Hesenê Bêcirmanî ye. Ji zayîna gundê Tilberhemê ye yê girêdayî devera Tirbespiyê sal 1956. Qonaxa seretayî li dibistana gund xwendiye ya amadeyî û duwayî li bajarê Tirbespiyê bi dawî kiriye. Ji Zanîngeha Helebê beşê perwerdehiyê bawernameya xwe wergirtiye. Helbestvan Nûşîn Bêcirmanî helbestan bi zimanê Kurdî û Erebî dirêse. Ew yek ji damezrênerê Saziya Fêrkirin û Parastina Zimanê Kurdî li Sûriyeyê ye. Bêcirmanî li rex ristina helbestan gotaran jî dinivîsîne û di rojname û kovarên navçeyî de wek Rojnameya Bûyer, Kovara Nivîskar, Pirs, Welat, Newroz û Vedeng weşandine. Berhemên helbestvan Noşîn Bêcirmanî yên çapkirî ev in, El Kul Ghenne Li Eyneyk, helbest bi zimanê erebî, lê Esmerê, helbest bi zimanê kurdî, Ez Gel im, helbest bi zimanê kurdî, Kom Gotar, Pênûsa Azad, Sêwî ye. Lêkolînek wêjeyî di derbarê wêjeya kurdî û hêşiyarkirina hestên netewî weke destnivîs bo çapkirinê amade ye. Helbestên Noşîn Bêcirmanî yên bûne stran, Lê Esmerê hunermend Şeyda, Rehmê bike hunermend Qasim Xeybî, helbestvan Noşîn Bêcirmanî, Anha endamê Yekîtiya Nivîskarên Kurd li Sûriyeyê ye û endamê Dîwana Serokatiya Encûmena Zagonsaz ya Herêma Cizîrê ye, ew li gundê xwe Tilberhemê jiyan dike. Dîsa dem baş belê mamoste dîsa ez bixêr hatina we dikim. Sax bê spas dikim careke dî dubara û ez gelekî kêfxweş im rastî di vê êzgê de îro Belê. li pêşberî we me û li pêşberî temaşevan û bîzerê we ne jî kê û silavê min ji wan re tev dera heye yek bi yek em hêvî ne ku em mêvanên ser sivik bin li ser wan. Belê mamoste. Mamoste ka em bi helbestekê dîdara xwe dest pê bikin. Tu çi dibêjî? Ê wala dilê we ye. Kerem bik. Wek di rapora we de hatî jî helbest Kurdî û Erebî ne vêca wê mêvan li me û temaşevan biborin wê ez ê bi Erebî jî û Kurdî jî kê bixwînim. Ji ber Dîwanek min tenê rastî erebî min amade kiriye û di pey wê re piştî em veguhastin zimanê kurdî jî bêje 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 me hinekî erebî zimanê erebî me li paş bêhtir berhemê min bi zimanê kurdî jî çêbûn. Ji vê jî helbestek tim û tim ez hijê dikim dîwanek me ya wek di raporta we de jî hatî Lê Esmerê rastî min di weşana Gelawêj de ne pirs bû. Min di pirsê de ya ku di Partiya Yekîtiya Demokrata Kurd li Sûriye Yekîtî belav dikir û bi pirs kovarek wêjeyî ye. Rastî di wê de derketibû ev helbest. Me nivîsandibûn hingî. Piştî demekê em ji min re hate gotin hingî her jikê ev alavên danûstandinê jikê nebûn. Belê. Got wela Şeyda helbesta te lehenandiye xistê bin awaza de. Elmuhim di pey wê re me dît. Vêca ez rastî ez gelekî hij vê helbestê dikim. Ne tenê ji ber ku Seyda strandiye, ji ber ku navê dîwaneke min e û bîranîneke ye jî. Lê esmerê têne dilê min tîr ji kevana bêjimar çi dijwar in ji her du çavê dilberê. Ceger li min sohtin bi arên pir şewat, gelo wê vegerin li min rojên berê. Esmer were carek dilê min nû veke, beybûn û gul wê nû vebin li vê derê. Esmer tu yî ronya divî çavê melûl spî dibe gava li te ew nanerê. Kes nabihîze ax û oxê min niha. Dirîne dil carek veke vê pencerê. Vê pozbilindê ew serî hildaye jor nabêje êşa tey giran ber zû herê. Ev dilê bûye birîn û kul û ar wê êş herê gava tu bes bêje erê. Ev bûye demek, ev bûye demek ez ez evîndarê te me dîl û reben çûkim di davê porzerê nûşîn dibin dar û kulîlk û bax û gul dema tu bêjê vî dirî carek erê peyva te wek berfa di havînê li dil. Ava gula tê ji wî devê wek kewserê, bi roj û şev esmer li ber çavê min e. Bi roj û şev esmer li ber çavê min e, ez wê ji bîr nakim çiqasî dem herê. Ev roj û heyv gava li dinyê nehilin. Ev roj û heyv gava li dinyê nehilin. Ronî dibe azman dema dilber were û spas. Saet xweş. Te got bîranînek min bi vê helbestê heye ji ber wilo li ber dilê te şêrîn e? Belê a şêrîn ev helbest li ber me û tevî ku mamoste Şeyda jî strandiye û ez dibêjim vîdeoklîpek çêkiribû niha Vîdeoklîpeke wî dîtir nû çêbûye piştî li derve çêkiriye ser piyanoya. Borin ev nakê niha bi bireng bi nû çêkiriye di strênê vîdeoklîpeke rastî min hij vê helbestê dikir û dîsa jî ez dikim. Te got bîranînek heye tu dikarî bêjî yan Bîranînek bîranînek bû û berdewam e jî heye û bîranîn Belê. ji ber pêk hat. Ah hevjîna te esma. Slavê me jê be. Belê. Belê. Mamoste em ka em bipirsin em behsa hestên neteweyî li rex Noşîn Bêjermanî kengî wilo dest pê kir? Hestê netewî mamoste di jiyanê de Belê. Yanî em Kurd in û nemaze di baweriya min de li cem miletê Kurd temamî bi tevayî jî ji ber ku miletê Kurd nehatiye negihaye wê radeya ku mafê wî yê rewa bi kêmayî wek mirov, wek kes, wek netew pêk nehatiye. Pêvajoyên dîrokê û tiştên çêbûyî jî rastî dijî gelê Kurd rawestiyaya û pîlan hemî jî li ser miletê Kurd pêk hatina. Ji wilo jî welatê wî bûye çar parça, miletê Kurd bûye çar parça, her parçek deverekê ve hatiye girêdan. Ev dihêlê bi rastî bê ku yek wilo cihê pirsê bê. Li cem her kesekî xwedî hest, her kesekî ku bi yanî evîndariya netewayetiyê li cem wî peyda bibe ev jî yek bû. Di do sedemên ku ev tişt li cem min li cem çi xortekî kurd bi hewriya min de yanî wextê te didît ku zimanê te şerî wî dibe. Belê ê weke we ne gihanê de bes ê me em gihanê de ku li dibistana wextê em peyva kurdî em dipeyivîn. Divabû tu qelenê wê deynî. Qelenê wê çi lêdan bû, çi hingî firingek em dixistirandin. Wextê em şagirtê sifê 79 di wê radeyê de, di qonaxê de yanî tu bi kurdî ştexilî tu dixistirandin. Ev jî wilo pirsek li cem yekî balkêş bû li cem yekî çê dibû çima? Çima? Ev jî pirsê li cem yekî çê dike. Ji vê ev hest em dibêjin pê diramîn, em pê mijûl dibûn. Ev yanî têvedaneke ku ji ber ev tişt hene divê ez karekî bikim ji bo wilo jî ew rewş, ew wêne, ew pîşên ku di derbarê me de hatine kirin bandora wan li hestê me, li helbestê min jî çêbû. Ez bêjim cem helbestê gelek helbestevanê kurd jî çêbûn. Ne tenê ez ciyawaz im yanî ji wan e. Lê li cem me evîn bû welat, hiç xwarinekê bû welat, ji rewşekê bikê bû welat. Yanî welat, netew, doza gelê kurd bû nan û av me re dibixwar. Girêdayî hemû tiştan bû. Me dibixwar. Ji bo wilo jî kê me xwe mijûl kir hinkî bi siyasetê jî û bi li gor karînên xwe me karîbû mirajna tiştek hindik ji vî barê hanê. Belê mamoste em behsa qonaxên we yên destpêka nivîsînê bikin çawa bû? Belê nivîsandin bandora wê ya malê li me hebû. Belê. Wekî di rapora we de jî hat bavê min mela bû. Bavê min mela bû xwenda yanî zimanê erebî de li pêş bû gelekî di nehw û serf û mentiq ev na yek bi yek dane min. Yanî pirtûkê xwe yê melatiyê ez sefê şeşa bûma ê hefta ez Şerh el-Muxnî da min. Di wê temenî de? Di wî temenî de sefê şeşa ez bûm sefê hefta. Sefê şeşa min dewre li Qamişlo li vir medresata Urûba kir. Me ezmûn dida wek bekalorya bû li cem me. Piştî ez derketim got divê tu Şerh el-Muxnî bixwînî. Şerh el-Muxnî da min. Şerh el-Muxnî Pirtûkek giran bû, zehmet bû. Li cem wa wa digot ku zehmet e. Bi min re bi dawî kir. Ev yek. Di do di sefê nehê de Izzî da min es-serf. Es-serf ew jî kê dane min. Yanî bavê min memosteyê min bû ê zimanê erebî û ê riyadiyat jî tiştê ku wî karîbû ev jî didane min. Ez li dengê wî jî min guhdarî dikir gelek cara wextê helbestê Melayê Cezerî dixwendin, Ehmedê Xanî dixwendin, dîwana Melayê Cezerî li cem bû, yê kevin dixwendin li hestê min dixistin ev tişt. Min nivîsîn hewldanê min di pileyê duwemîn de ji 10 11 pê de min beş dest bi nivîsandinê kir. Nivîsandinê min jî zimanê erebî bûn. Ji ber ku çanda me erebî bû, xwendina me erebî bû. Ev nakê helbestin evînî bûn, şoxlê xorta bûn, zanê çawa bû wê demê de. Bûyerek bi me re çêbû, jinbava me hebû. Rehma Xwedê li miriye her kesî be lê we bê û lê bê. Ew ez xwedî kiribûm jinbava me. Ez xwedî kiribûm û zarokê wê nebûn. Bi bûyerek trênê çû çû dilovaniya Xwedê. Bûyerek trênê pê re çêbû çû dilovaniya Xwedê ez gelekî pê êşam, gelekî pê bandor bûm. Ez wextê derxistin nizanim min tiştin digotin nizanim min çi digot wê demê de. Bi erebî min digotin. Jinbava min dîtir digot Ebdurehman qesîdat xwênê. Yani Ew ê wilo ya min ê ewil bû ew nakê nivîsandiye hin malikin jê li cem min nivîsandîne hê li cem min cem min parastîne min hê dest nedayê de. Te weşandî tu? Na na min neweşandiye jî li cem min ew ew bû yek û pey wê re bêja zimanê erebî hinek pê de çûn em hînî me xwe hînî zimanê kurdî kir di 76 7 wanakê de me. Em çûne leşkeriyê jî ê Sûrî li wir me xwe hînî zimanê Kurdî dikirin û heta di pey wê re bêjim me bi zimanê Kurdî jî îda nivîsî. Helbestê min zimanê dîwanek amade bû di erebî me hazir kir û di pey wê re me dest bi zimanê Kurdî kir nivîsandin helbest. Ya dîtir ez di saziya fêrkirin û parastina zimanê Kurdî de bûm me li Sûriyê ez di rêveberiya wê de bûm jî. Me kors jî didan berî va guhertina 2006 de saziya fêrkirin parastina zimanê Kurdî çêbû. Me wilo baş mijûl bûn bi zimanê Kurdî û ji hingî de helbestê me gotar bi zimanê Kurdî min weşandine. Belê mamoste Nûşîn bandor û akama kî ji nivîskarên Kurd û yên biyan li we hat kirin? Wek helbestvan. Wala di zimanê erebî de rastî min ji Nîzar Qebanî re gelek xwend. Min ji Nîzar Qebanî re gelekî xwend û min nivîsîn jî erebî. Ev yek dido Ehmedê Xanî û Melayê Cezerî bi rastî bê bandorê wan a. Nizanim ez çendî jî ez niha ku rojê ez nabêjim her roj bi xwe carê beriya niha di rojê rojê ku min helbestek Melayê Cezerî nexwendibana Rojane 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 min Melayê Cezerî nexwendibana û wilo bi dehsan tiştek li cem min kêm bû. Min hewl dida ku ez Wek wî jî yanî teqlîd teqlîda wî jî kê min dikir carna belkî di bandorna helbestê min ê terazû de wilo hatiye. Ez nabêjim nêzîkî radeya wê ne na ez nevê dibêjim lê min hest hewl da ku wek şêweyî wî şêweyî binivîsim. Ev jî yek Melayê Cezerî Ehmedê Xanî bi rastî bê bandora wan kê baş li li me hebû û min dixwest ez sûdê wergirim ji çi helbestvanê Kurd radeya wî çi bê. Belê. Min dixwest ez sûdê ji tevan tu dixwînî. Ji tevan tu dixwînî. Ez ji tevan re dixwînim û ez ez ne rexnevan im. Lê dimênin ji min re yanî ez dixwazim helbesta helbestvanê Kurd tevî radeya wan a çi bê ez dixwazim bixwînim. Nemaze Rojava. Belê mamoste te got rojane ez hinekî ji helbestên Melayê Cizîrî dixwînim. Gelo ji xweşiya helbestên Melayê Cizîrî yan tu dibînî tê xwestin ku rojane kesekî em bêjin bi şêweyê klasîk dinivîsînî divê bixwînî? Zanê mamoste Şev li ba min Melayê Cezerî Nivîsê wî dibistanek in. Belê. Dibistanek in. Û na çê nabe yanî wêjeya kurdî dimînê mînakek balkêş bi rastî vê di wêjeya kurdî de ew jî û Ehmedê Xanî jî. Yanî hestê netewî li cem wan jî kê bilind bû hebû. Cem wî jî û cem Ehmedê Xanî jî û cem Feqî Teyran jî. Lê ji ber ku Melayê Cezerî nêzîkî çanda me yî melatiyê ya mela ku dixwendin ew jî û Ehmedê Xanî jî ev yek dido ez nizanim çendî car min xwendibana çi helbestek her car min tiştek tê de didît. Wêneyek Hûrbîniyên wê yûneyî wî wêneyî dihatin xuyakirin di helbestê wî de di astek bilind de ya Melayê Cezerî rastî kêfa min jêr dihat. Belê, helbestên Melayê Cezerî dema ku mero dixwîne mero naxwaze de jê berde. Mero dixwaze wilo berdewam bixwîne. Belê, a. Belê. Mamoste ji xwe destpêka we bi helbestê bû, gelo mijarên we yên destpêkê çi bûn? Mijarên me hel wek min ji got erebî jî me nivîsandiye. Belê mamoste. Me helbest didanîne ser hev û çapkirin derfet mana derfet ne wek niha bû. Belê. Tenê çilo tîpek guneh bû li cem rejîma rejîmên netewperest rejîmên Tîpek tîpa kafê min digot got çêbûbana ev ê dagirkerên Kurdistanê wî tîpa kafê ji ji abeyê xwe jî hilênin. Belê. Çi ji ber ku delaletê li ser netewa Kurd dike. Belê. Ji vê me bi erebî jî nivîsandibê me di hestê netewî derbasî dikir wek hest wek û. Ê Kurdî jî me danî ser hevdu heta ev derfet çêbûn piştî ku derfetê çapê çêbûn nû me çap kirin û ez wek yek ji endamên Yekîtiya Nivîskarê Kurd 2014 piştî hat damezrandin ez komîta wê rêvebir de bûm jî kê heta kongreyê wê çarê. Man û îre di riya Yekîtiya Nivîskara de bi rastî spasiyek ji Yekîtiya Nivîskara re wek dezgeh ku ev pirtûkê me çap kirin. Ev her çar pirtûk ji kê li alîkariya Yekîtiya Nivîskarê Kurd hatin çapkirin. Belê ka em li helbestekê guhdar bikin? Wallah helbestek ez ê erebî xwînim ji ber mînakan ha gom anî tîpa kaf eger rahiştanî de wî rajneyê de ev yek ji do ez di mamostetiyê de bûm ji ber ku min dinivîsand ji ber ku ez ez ji cihê me ez neqilandim. Ji cihê dibistana min ez avêtim Dêrikê. Ez ji Terbespiyê diçûm Dêrikê her roj. Belê. Ew wilo li bala min xist min danî lê ennî uhibbukî. Ez dixwazim wê helbestê ji لأني أحبك أشرقت شمس الصباح على سفوح جودي وأودية الفرات فغنى لها دجلة أجمل الألحان على صفحة بيضاء من لون الغمام لأني أحبك لأني أحبك انفجر النبع شلالا من الأحلام يدغدغ خصلات قصائدي فغد فغدت أغاني ترددها أمي وجارتها على وتر من شعاع الشمس حين أطلت خلف عباءة الزمن ال... خلف عباءة الزمن اللعين لأني أحبك لأني أحبك غنى زردشت أغنية الجبال والشيخ نادى من والشيخ نادى من حدود حباله التي نسجت من وعود الغدر فوق أشرعة الرمال ستبقى دلبر حبيبتك التي نامت زمنا طويلا تحت غيم من دماء لكنها وردة الجبل العنيد وإن طال شتاؤها أو ليلها فالمدى يدنو من الخيال لأني أحبك انبلج الفجر بعد ليل من ضياع وقصائدي وإن سارت في دروب ملونة ستلتقي فوق قافيتي لتزدهر السهول كما كلما غنت جدتي لحن الجبال لأني أحبك لأني أحبك سأحمل اسمك في لغتي وفي دمي فليست حروف اسمك فليست حروف اسمك نتوءات مبعثرة فهي تربط السهل بالوادي كأجمل لوحة رسمت على بساط الكون فانتظري فهذا الزمان استراح لتشرق الشمس في هذه الوهات لأني أحبك أشرقت نجمة الصبح فاستفاق الورد مزهوا وانتحرت لحظات تعاستي في عرس قصيدة غنت للربيع أغاني العشق في تيه وفي وله فانتصر الكلام لأني أحبك لأني أحبك جلجل قيدهم في معصمي فأبى أن ينثني رغم الأسى وزغردت جدران غرفتهم حين استقبلت أغنية العشق وهي تقتحم الأبواب شامخة شموخ الشمس في وضح النهار لأني أحبك أهداك الإله أهداك الإله آيات مرتلة بلسان الكون ما بين القصيدة والأفق فهنا غرد اللحن فوق الورد ليجعل التاريخ يحمل يحمل التاريخ والأطلال من ماضي الزمان وسپاس. Spas ji bo te jî mamoste. الكل غنى لعينيك. الكل غنى لعينيك والله ابناك نام قوت مجو من جن. جبرگو جیانا جبرگو ناسنامەیە جبرگو دێیە باڤە هەڤژینە هەڤالە دۆستە. وڵاتەک مەتمامی هەمبێز دکێ. هێژایە گۆ ژن یەک بووی وڵاتی تەشبیه بکێ. Ji vê jikê helbestê min gelek di aliyê jinê de bûn lê jin weke welat bû bi rastî wê. Welat jî wek jin welat bû welat jî jin e. Belê para jinê ji pênûsa te taybet e? A. A. Yanî wextê di hestê xwe yê netewî de bêhtir min dixwest ez yanî îstîara jinê di vê tebîra hestê netewî de min tiştek nedît ku wê tebîr bike ji xeyrî jinê. Belê. Nexasim di qonaxên destpêkê de belkî gelek helbestvan neçar in şêwazên sembolîk bi kar bîne di wêneyan de ji bo karibe derbirîne. Mamosta me dîrek nikarîbû em hestê xwe bidin xuyakirin ev yek. Di dome navê çima nûşîne? Erê çima nûşîne? Çima nûşîne? Navê me me bi navê xwe yî dîrek nedinivîsî navê xwe yî zelal. Me raznav kar danî. Ew jî ev raznav rastî Me digot ji bo newê xuya kirin em kîne. Me wilo jî di weşana de dinivîsî, wilo jî helbestê xwe jî kê me dinivîsandin. Bi vî navê em wilo jî dihatine naskirin jî ev navê hanê. Ev nav min ji xwe re bijartibû. Nizanim nûşîn şînbûnek nû ye, nû ye, nûnî şîn dibe. Rastî min hîç vî navê jî dikir û ji wilo jî wextê Kurekî min çêbû ê diduwa. Ê yekê Mihemed e navî me. Ez ne li mal bûm min hat min navî jî lê kiribû. Belê em sax bê. Lê Nûşîn ma bi min re heta ku çêbû kurekî min di pey re min navê Nûşîn lê kir bi rastî bê. Nûşîn jî li gor navê xwe derket. Niha ne li vir e li Elmanya dijî. Silavê min jî. Silavê min jî jê re hene û hêviya serkeftinê ji wî re jî dikim. Li gor navê xwe derket û îda ew nav berdewam bû. Me bi navê Raznav dinivîsîn. Belê mamoste. Me newêra bû. Me nikarîbû yanî me zor bû di wê demê de. Belê mamoste di heyamê we yê destpêkê li Rojavayê Kurdistanê kî li ser qada wêje û çanda kurdî berz û diyar bû? Di Rojava de. Di heyamê destpêkê de. Yanî di heyamê destpêkê de ez dibêjim nayê ji bîr kirin Seydayê Cegerxwîn. Belê. Nayê ji bîr kirin Seydayê Tîrêj. Belê. Yanî gotin ser wêjeyek Kurdî bisekinê. Di Rojavayê Kurdistan de ev mûmên ku geş in hê heta niha jî kê baweriya min de wek min gotî Seydê ji bo ez kesî weke divê neêşênim ez navna dibêjim û navna dî jî kê hene wek min got Cegerxwîn, Seydayê Tîrêj, Seydayê Keleş. Mela Ehmedê Namî hebûn Ehmedê Şêx Salih aniha berî demekê çû dilovaniya Xwedê. Dilovaniya Xwedê li va timama bê. Evana jî kê rahiştin barê helbestê li gor dema xwe. Ehmedê Mela Palo yanî Helbestvan digel şer û çewsandine li ser zimanê kurdî, li ser miletê kurd lê evanakê nivîsandin û nivîsandinê bi baweriyê min de di astek bilind de bûn û geleka ji helbestvanê me jî kê ez dibêjim bi wan bandor bûn. Bandora wa jî li wanakê hebû. Ev nakê qonaxek bû. Qonaxê dîtir jî bi Xwedê gelek gelek helbestvanê kemek jimarek baş ji helbestvana ez navê hina bêjim navê hina nebêjim ew zê naxwazim lê lê ez dibêjim seha me kurdî wêjeyî. Zengîn e baş jimarek baş ji helbestvan heye lê tiştek pêwîst bû ji vê helbestê re mamoste. Îro min dinivîsê ev helbest. Gelo radeya wê çi ye? Gelo çi asta wê ye? Ev me nizanîbû bi rastî vê ji ber ku rexnevanê me yî wêjeyî kurdî nebûn di Rojavayê Kurdistanê de. Ê pispor ha nabêjim ê pispor. Min pirtûkek dinirxand, min dîwanek dinirxand û min nerîna xwe tê de da, dima nerînin kesayetî destpêk. Destpêk. Ne bi wî rengê zanînî bû, ne bi wê rengê pisporî bû, hişmend ne bi wî rengî bû. Lê ez dibêjim niha destpêkin derdikevin helbesta me kurdî gelek jê dibêjin dibê gelek kem ketine ez dibêjim baş in. Çi bên nivîsandin baş in. Ji ber heta dîwanek karê wek zimanekî biparêzê ev em hewcedarî va cî çikemûn. Di pey wê re wextê ku asta rexneyê bilind bibe hingî yê dikaribê di vê gola rexneyê de xwe derbas bike ew wê berdewam bike û yê dîtir wê di sînorê xwe de rawestin û bisekinin. Belê mamoste hîna em behsa qonaxên destpêkê dikin di wê demê de Di aliyên têkiliyan de çalakî, şevbihêrk, têbîra te çawa bûn? Çawa derbas dibûn? Şevbihêrk tev de bi dizî bûn. Bi dizî bûn. Bi dizî bûn. Yanî Newroz ji destpêkê Newroz wextê dihate bikaranîn ji wek ceşnek netewî kurdî em gihane wê me li gunda çêdikirin. Nobedar hebûn li serê bana Kasiye trombêlek ji riya bajêr ve hat nehat. Ew trombêl ku dihat nêzîkî gund dibû berê xwe dida gund tenê agedar dikirin û bela bin derdiket derkevin. Ev ev yek bû. Di do şevbwêrkên helbestî jî yan ê semînar jî di riyê partiyên kurdî ve ev jî dizî bûn. Yanî Xwe gelkî diparastin, nedixwestin yanî zor bû ku hin bi hin digel ew çewsandinê rejîmê û şêweyê wî şovenîzm di derbarê danûstandina bi zimanê kurdî re rastî gelkî hişk bûn lê tevî wilo jî kê hewldan çêbûn û ji ber wilo jî kê mehrecanên kurdî çêbûn, ê helbestê çêbûn, pirtûkin hatine çapkirin, geleka qelenê vê vî vî zimanî vê helbestê daniye lê şevbwêr zor bû zêde. Mamoste helbestên di wan şevbihêkan dihat xwendin, şêweyê nivîsîna wê çawa bû? We çawa şêweyê nivîsîna helbestan wê çaxê didît? Zanî mamoste bêhtir bandora klasîkiyetê hebû ji ber em nêzî klasîkiyetê bûn. Nivîsandinê wê demê jî yanî helbest ku ne klasîk bana wilo bi terazû bana û bi Bavê helbestê tê gotin jî. Ji helbesta klasîk. Helbesta klasîk re jêr tê gotin bavê helbestê ye û belkî ta radeyekê jî kê mafekî we hebê bêjin ji ber lê piştî zanîn zêde bû û pisporî zêde bûn ji wî wî bendê klasîkiyetê derketin helbestvan. Piştî têkildariya wan bi zimanên biyanî re jî kê bûn bûn Radeya xwendinê baş li cê bû li cem xortê Kurda çi jin çi mêr. Berê xwe dana helbesta nûjen, helbesta azad yanî lê di destpêkê de klasîk bû, mewzûn bûn. Di pey wê re baş û lê Ta niha jî kê ew helbesta klasîk heye, helbesta terazû heye û ê azad jî û ê Belê. Mamoste tu dibînî ku şêwazê nivîsîna helbestê hatiye guhertin. Gelo niha em bêjin helbest di rewşeke tendurist e, tendurist de ye? Zanê mamosta dîsa jî ez dibêjim mane helbest hestek li cem vî helbestvanî ye û tiştekî bandora xwe lê kiriye divê vî rengê henê bigihênê. Ev rengê henê ne her kes. Ne her kes karê wî rengî wî rengî yanî wî wî şêweyî bi bi wî rengî bigihênê. Li cem helbestvan yanî cihek ji ku karibê ziman bixê bin xidmeta helbesta xwe de. Ev yek. Di do di aliyê wêneya de, di aliyê hevoksaziyê de, di aliyê hevoka de jî wextê ava dike yanî baş pê de diçe, baş pê de diçe di wê demê de. Lê aniha ez dibêjim em hewcedarî, em hewcedarî rexnevan in gelekî ji bo riya dirust ku naşî me bike. Em fêdê ji nerînê ve helbest ve rexnevana wê êna dîtin ku ji bo helbestvan jî karibê vê helbesta xwe di aliyê zanistî de, di aliyê muzîkê de, di aliyê heboka de baş bidê pêş de. Belê em li helbestekê guhdar bikin. Ê baş e. Helbestek bi zimanê kurdî ye çima? Çima? Ev di di gelek pirsê we de jî hat çima? Çima ev nav çima çima? Gelo sînorên hesinî ta kengî wê xewnên min dîl bikin? Çima bahoza dengê min Wan sînoran ji kok de li bin guhê hev didê çima? Çima rengê min li asîmanê jor bin av bûya roj qey lê nahilê çima reng li ba çima reng li bejna min nayê? Xewnên min davêjin Tariya jibîrkirinê çima? Qey min zemîn hejandiye an jî min parçek ji dojehê bal ji bihuştê bal bi dojehê ve berdaye? Qey min parçek ji bihuştê bi ser dojehê de daya? Erê gerek xewnê min penaber bin, veşartî bin. Li wan nehêlê heyv û roj de de di reşeya tirsê de bijîn. Qey ronahî li bejna xewna min nayê hahû. Dengê mirovan çima landika min bê ciha bê nava çima. Çima kulîlk tim Çima kulîlk tim li ser lêvê delala min diçilmisin Ho dengê gela qey rengê reş tim para delala min e Çima Çima demê tu bersiva min nadê qey ta kengî ez ê li benda bersiva we bim Çima Çima û sed çima Win çawa bikin ez ê her hebim û xewna xwe ez ê himbêz bikim û li ser sînga delala xwe stranên evîna xwe ez ê birêsim û ez ê birêsim. Her hebî. Belê çima ji xwe gotinek kilo kilîtî ye? Gotinek? Kilîtî ye. Û bi erebî tê gotin kelîme miftahî ye wekî riya li ber mirov dike. Belê. Belê. Mamoste em behsa felsefa helbestê bikin. Niha me got çima û çilo û çawa. Felsefa helbestê li rex Norşîn Bêrjirmanî çi ye, peyam jê çi ye? Helbest yanî mirov dikarê her karekî jî hîn bibe mamoste. Belê. Yanî çi bijîşkî bin hînkirina çi yanî çi karekî hebe hînkirin jê re dibe. Belê. Û wê hînkirinê pêş dikeve jî. Belê. Tenê helbest ne hînkirine. Yanî. Te nikarê bêje bê wela ez ê ji xwe çime dibistanekê ez ê ji xwe re xwînim piştî du sala ji bo ez bibime helbestvan. Helbest gelek cara ez dibêjim wek beledîkî ye divedê ew kêlîka ku divedê ew beledî ew te qizinc kir di wê kêlîkê de te tiştek anî ser pelê yanî ew xeyalê li cem te ew sawîrên çê dibin li cem te ne di rewşa jîngehî de yî tu ne di waqe de yî tu ne di waqe de yî jîwerî eywa tu diçê derve tu difirê tu di xeyala dibînê tu tiştin bandorê li te dikin te dixine rewşna dîtir de eger di wê kêlîkê de û di wê bandorê de bandor te kir û te tiştek anî ser wê pelê te qizince kir. Te nekir di wê kêlîkê de piştî pênc deqa tu nikarî binivîsênî. Tu nikarî. Yanî helbestvan weke nêçîrvanekî ye. Nêçîrvanê kêlîke ye, nêçîrvanê bûyerekê ye, nêçîrvanê wêneyekî ye. Çendî bandora wê karê lê bike wê karibê wê kêlîkê bênê ser pelê. Ji wê pê de helbest jî dikeve bin xizmeta hêvî, omîd û xewnên yekî de ê helbestvan de. Helbestvan dikarê nêzîkî her tiştî bibe di lê ne her kes karê nêzîkî wa tişta bibe di wê dema ku helbestvan bi xeyalê xwe karibê wî tiştê bixê bin xizmeta wek min gotî hêvî û omîdê xwe de. Belê. Em hinkî behsa helbestê û stranan bikin. Te vê şêweyê nivîsandî mamoste? Helbesta stranî. Tu zanê behwer ke min tiştek nenivîsandiye ji bo vê strandin. Ji bo vê stran. Min tiştek nenivîsiye. Yanî min nenivîsiye tiştek li ser pelê ez bê ez vê nakê bidime hunermendekî ji bo bixê stran. Min ev nekiriye. Ev yek. Dudo lê belkî wa dîtibin. Wek mamoste Şeyda dîtê wek wek mamoste Şeyda navê çi ye ji Xeybî Qasim Qasim Xeybî belê ev mamoste Rehmê bike Rehmê bike rastî ne li cem min e nexwazî ji wer bixwînim min rewşa xwe ji te re got gelek ji helbestê xwe min xwe re ez ne amade bûm bênim rastî bê rewşa min hinek taybet bû. Yanî min neda wana kê min nego win ji we re win çê bikin û min ne min neraştiye pênûsê ez tiştekî binivîsim ji bo vê strandin. Belê belê. Em li helbestekê guhdar bikin. Wellahî helbest nem gote te min got wela min gelek Ji berhema El Kullu Ghenne Li Eynekî. El Kullu Ghenne Li Eynekî ez ê ji te re bixwînim yekê. Belê. هذا أنا. هذا أنا في الصيف وهج الشمس حين تمتشق الشعاع ومن سطور قصيدة انطلقت هتافات تغازل جفن جودي لينشر نوح بعد ليل أحلام هشتيان ويطلقها قنابل من قصائد على أوهام طاغية فتغدو كغيم في شتاء ماطر تنشر الخير في كل السهول معلنة إني هنا باق هنا. أنا سمكو أنا سمكو عشقت سماء أورميا لأعزف على أوتار مياندواب قصيدتي الأولى عندما كانت حصون خالو تنشد كوي عندما كانت عندما دكت حصون خالو لينشد كويسغا سمكو هنا ويلي داي رغم المصائب والبلايا وانتصارات قاجار سمكو هنا باق هنا مهما ادلهم ليلهم فهنا غنى الربيع أغانيه ونام الكون مرتاحا على صدر الزمان. من هنا من هنا مرت قوافل الورد في تيه وفي دلع، فنادى له الحجل الأبي من خلف الجبال. ومن دموع العشق أعطت للكون أجمل الألوان ليخيط ثوبا من بسمات قامشلو وإصرار جدي. فيهتف الكون مزهوا: هذا سحري المفتول أهداه الإله، لتبقى أحلام سمكو ويصبح الورد منتصبا. سمكو هنا باق هنا وإلى الأبد. Spas mamosta her hebî. Mamosta vê pirsê ez gelek caran ji dipirsim. Çima helbestvanê me gelek in? Anku jureyên nivîsînê yên din yanî kêm in. Ji xeyrî? Helbest pir in. Helbestvanê me gelek in. Belê belê. Zanê mamosta gelek jê dibê helbest karê betala ye. Wilo tê gotin carna jê. Her yekî helbest ji ber ku beşê wêjeyî herî kevin helbest bû. Belê. Helbest bû. Û helbest ti sînor Di dema nivîsandinê de dema ku geleka jî berê xwe da helbestê, belkî em yek ji wa bin ê ku me berê xwe da helbestê, em ne pispor bûn di şêweyê helbestê de, şêweyê nivîsandinê de, tenê me digot hema em çar xebera li ser hev didin bû helbestek. Belê. Ev dihişt ku helbest van pir bibin. Helbestvan pir bibin. Pir bibin, ev yek. Dema ku helbestvan pir bûn bêguman wê Yê hejandî jî nav wa de hebin. Yê ku ne li pêş dinivîsên hînçikê wê hebin û heye em jî ji wa bin, em nabêjin. Beşê dîtir yên wêje, yên wêjeyê dihata paşguhkirin. Dihata paşguhkirin ji ber nav û dengek pê nedixist. Yanî nav û dengek di deverekê de helbestekê bêje wê bi filan kes helbestvan e. Ev wilo wek tiştekî qedasetekê bû ji helbestvan re. Lê gelo çîrok, gelo roman, gelo şano ev ne ew jî beş in sereke ne û tiştin bingehîn in ji ji yanî hêman ne bingehîn in ji wêjeyê re. Ev çima wê ev pêş nekevin. Ji ber wilo jî helbest tenê pir hate nivîsandin ez nabêjim radeya wê heta bi dereca terîcikê bilind e. Lê bêhtir hate nivîsandin ji ber ku karê hêsan bû û çîrok weke min gotî paşguh bû. Nivîskar roman, çîrok, şano ev kêm hatin nivîsandin. Lê Heçî wêje ye, wêje bi hemî beşê xwe zengîn dibe. Ji ber wilo jî çendî ku radeya çîrokê û çi çîroka kurt, çi ya dirêj, çi roman, çi wek min gotî şano, ev li kêleka helbestê wê bibin bi rastî bê wê ev wêje wê pê zengîn bibe û divê. Belê. Divê. Belê mamoste di nerîna we de em bên behsa pileya nivîsîna helbestê li Rojavayê Kurdistanê ji sedî di çi pileyê didê? Wek pilakê. Ê bi Xwedê ez di dere berî wê ji berî demek niha jî min ji te re got çendî bê nivîsandin îro bi hewceyê nivîsandinê ne mamoste. Yanî wextê ku helbestek tê çar zarok bixwênin hîn bibin, çar kes bixwênin hîn bibin zimanê kurdî wê baş be. Ev yek. Ez rastî nikarim wek nûşîn bê Cirmanî. Em dibêjin em helbestvan in. Ez nikarim wê radeyê bidimê de bi rastî bê. Kî karê vê nakê bidiyê de radeyê bidê helbesta Kurdî îro nemaze di Rojavayê Kurdistanê de belkî yên rixnevan û ez dibêjim destpêkê ve bê rixnevaniyê jî kê peyda dibe. Peyda dibe bi rengekî pisporî. Ew ez dibêjim karibin karin wê radeyê bidê de ez bi rastî vê li me bibûre. Ez nikarim nikarim bidimê de. Belê ez ê pirsekê din bikim. Belê. Gelo Noşîn Bêjirmanê ji sedî çi pileyê dide helbesta xwe? Dîsa jî ne ez didim. Dîsa jî tu nadî. Dîsa jî ne ez didim. Ê ku lê guhdarî dikin ew karin bidinê de. Belê ez nikarim bidimê de bi rastî bê. Belê mamoste. Lê ez kêmî pêncihî didim. Yanî bere bin pêncihî re bê. Çima ne ser pêncihî? Ê ez bere hin kedî bidinê de. Hinê belê. Mamoste em ez pirsekê din bikim gelo bandora nivîsîna bi erebî lê nivîsîna te bi kurdî nake taybet ku helbest ew jî. Ne me got me got çanda me çanda me erebî bû em bêjin nebêjin û Belê. Em baş jî mijûl bûn bi bi helbestê erebî û weke me ji wan re xwend me ji helbestvanê xwe re nexwend. Tu niha ji min re bêjê navê sed helbestvanê ereb ez ê dime ta navê sed helbestvanê kurd belkî di vê kêlîkê de ez nikaribim yanî bîranîna me alîkariya min neke. Tu bikê nekê bandora wê li me kirine. Tu zanê mamoste heçî ziman e. Ziman bi akademiyet, bi zanistî pêş dikeve asta nivîsandinê li cem helbestvan jî, li cem nivîskar jî û li cem çîroknivîs ev nake em Me xwe hîn kiriye, me xwe bi xwe xwe hîn kiriye. Yanî ez neçûme dibistaneke kurdî. Belê. Ez min tê bîra min hestê di zimanê kurdî yanî min digot carê babê min wextê di helbest xwendin bi zimanê erebî din bi tîpê erebî dinivîsîn. Babê min jî dinivîsîn. Belê. Ê Melayê Cezerî bi tîpê erebî bûn. Me digot, me digot ev tîp gerek zimanê kurdî, ev tîpê erebî zengîn na, têrê nakin. Gerek abeya latînî bê. Û wilo jî me berê xwe da dîwana Bahoz ya rehmetî Osman Sebrî. Apê Osman Sebrî. Ew dîwan min timam nivîsî destnivîs. Ya hevalekî min bûm jê jem wî anî. Min timam nivîs stand. Wê hijêkirina nivîsandina kurdî li cem min çêkir. Ev teban ev bûyer zû de ye. Belê. Me xwe hînî zimanê kurdî kir tu bikê nekê em ê hê jî bimênin di bin wê bandora ku zimanê erebî li me kirî wek wane wêne wêne me yanî wana bi wana me xwendiye sal bi sal me me yanî heta me zanîngeha xwe derbas kiriye bi zimanê erebî bikê nekê wê bandora wê nakê li me Hebê. Yanî ez niha dibêjim ez asta nivîsandina min î erebî ku ez bi erebî binivîsênim çi gotarek bê çi helbestek bê wê ne weke ya kurdî karibê heta bi tarî ez Belê mamoste. Me bandorayê me hebe yanî. Belê mamoste ji xwe dema me jî nemayê lê ez ê pirsekê bikim berî em bi dawî bikin nivîskar rewşenbîr eger di siyasetê de Mijûl bi gelo bandor li nerîn û nivîsînên wî nake? Mînak tu. Zanê ka mamoste Şev ez xwe di ev nake bi rastî vê xalek gelekî girîng e. Ji ber yanî helbestvan dema ku siyasetmedar bê, nivîskar dema ku siyasetmedar bê. Ez dibêjim belkî di navberê di çike de jî min ji wextê me em hatin Divê em ciyawazîkê bideynin navbera siyasetmedar kî ye, rewşenbîr kî ye. Gelo bandora kê divê li kê hebe? Belê. Gelo asta kê wê bilindtir ji kê be? Ew divê em vê nakê zanin. Gelo siyaset gerek xwe bide xwe bispêr wêjeyê ya gerek wêje xwe bispêr siyasetê? Ev mesele ye. Ji xwe tiştek xalek gelek pêwîst e ev nake. Mixabin gelek ji nivîskarê me, ji helbestvanê me, çîroknivîs gerek xwe di ser asta siyasetmedariyê de bibînin. Ev yek. Nekevin bin bandora siyasetmedariyê de. Ji ber Siyasetmedarî dibêjin dibê zemene selahiyye dibe bi zimanê erebî zemene selahiyye jê re heye deh sal in jê û pê de wê çi bidê? Ê siyasetmedar ez nabêjim niha îro roj siyasetmedarê me dibênin bi sala dimênin. Ne û sekreterê me bi sala dimênin û serokê me bi sala dimênin û ev lê Di welatê pêşketî de demek jê re heye ji vê heta vê demê karê ev însan jî kê hêzek e. Ew hêza wî ne di demekê de li bilind e. Demek diçê nema karê. Lê. Ê nivîskar, ê helbestvan, ê beşê wêjeyê mijûl dibe heta saxe karê bide. Heta ku ew di jiyanê de ye karê karê bide. Ji vê temenê wî dirêjtir ji ê siyasetmedar e. Ji vê jî ev nake yek di do tişta ku nivîs yanî Xwedê gotiye nûn wel qelem. Tîpek daniye û pênûs daniye di Qur'ana pîroz de. Negotiye nûn wel cerîde wel siyasa yan wel reşaş yan wel zançi. Ji ber wilo ev nake li pêş e gerek siyasetmedar sûdê ji rewşenbîra wergirin, ji helbestvana wergirin, çîroknivîsa kesê mijûl dibe wêjeyê pê bandor bin û ji sûdê ji wana kê wergirin. Ne wela çavê Rewşenbîra li siyasetmedara vê got çî be ji ber wilo jî ev pirtûka me yek ez ê nav got wezîr diyarî we bikim ya gotarê min î got di bûyera di kovara de derketine min got pênûsa azad sêwiya bi rastî bê got tu pênûsek azad bê û tu ne vîlayî bê ne li vîlayî bê. Wê alîkarî te re kêm bibe. Belê mamoste gotinek dawî tu bixwaz tişkî bêj kerem bik. Wellahî ez yek jê em wek Kurd, wek miletê Kurd. Banga me ji zarokê Kurd re ev yek, ji jina Kurd re dê to. Em li zimanê xwe guhdar bin. Mamosta ziman nasname ye. Dênê xwe bidiyê de Dagîrker wextê gotên pêşî şerê çi dikin? Ziman. Şerê ziman dikin. Belê. Yanî wextê dagîrker têne va welata zimanê ku erebî di demekê de qedexe bû, ê frensî dixistine şûnê de, ê me ê niha zimanê tirkî, zimanê erebî, zimanê farisî ev divê em ziman go ziman nebê ne netew heye, Ne milet heye. Nasname winda dibe. Nasname winda dibe. Ev guhdar banga me ji jin û zaroka re û xorta re û qîza re ê ku îro zimanê kurdî pêş de bidin. Belê nexasim. Zengîn bikin. Nexasim derfetek bi dest me ketî. Derfetek bi dest me ketiye zêrîn e. Xewn bû li cem me ku îro ez îro di êzgeke weke bûyer de bim. Xewn bû li cem me. Ev ev banga min e hay ji zimanê xwe hebin. Belê. Mamoste Nûşîn Bêjirmanî ez gelekî spasiya te dikim ku tu bûyî mêvanê bernameya me Şev Hest. Me te westand ji îro ji tu pir mijûl bû gelek spas ji bo te. Ez jî spasiya we dikim û spasiya karmendê we yî li pişt Belê. Maykê wana dikim. Ez spasiya we jî dikim û serkeftinê ji we re dixwazim û ez gelek kêfxweş bûm vê dîtinê. Li me bibûrin heger Kêmasîn jî me re derbas bûbin. Ez bi hêvî me ku bihîzer û temaşevan jî kê li me bibûrin û saeta we xweş spas dikim. Saeta te xweş mamoste Nûşîn gelek spas ji bo we jî guhdar û bînerên Bûyer FM. Bi vî awayî xeleka me ji bernameya Şev Hest li gel min Şev Hesen bi dawî bû. Ta sêşema bê û xelekek nû ji bernameya Şev Hest baş bin bi xatirê we.